makapabiyag sursuro ni Apo Iswa. Tisaw idi punganay, pinagbalin tinailangitan nga Ama Diyos na manakabalin amin, Amisias, Uno Kristuna, ken Apo kadatayo, anatawan na parparsa dito daga. Nawanda iti Amisias, kas manangisalakan iti lubong, iti turay ti Ama na langitan. Sana pinarswa ti Ama Diyos, dagiti so amin nagumbanag, iti mismo nga isip, ken imi manamutlaan. Tati Ama Diyos, amunan dagiti so amin ang paspasamak, manipod pangrugyan, agingga iti pagpatinggaan. Gapuna, imuna binukulan ti Diyos, itinakam na mutlaang, ti panakaadda, ti Misias, kaspasit ti sirib na, sakbay, ti panamarswana. Iso amin nga umawat, kanda impuswan ang mamati, iti dayti Amisias, anak ti Ama sa dilangit. Ikan ti Diyos akangatuan, ida, ti kalintegan, ngagbalin ang espirituan, nga anak ti Ama, anilangitan. Babaen kinkwana, imay diti lubong ti parabor ken kinapudno. Dahito nga anak mutlaang, iso, tinangipakam mo, iti di makita nga Ama sa dilangit, amay may sa Diyos ti sangalubungan. May sa Hudyo a birhin na babae, amanagan Maria, ti dinutukan ti Diyos ti langit kendaga, amang ipasngay, iti dayti Amisias, babaen iti panakabalin, tinasantuan nga Espiritu ti Ama, anilangitan, ket insikog, ken inyanak na, kas natauan ang maladaga, alalaki, iti 4 BCE, di Bethlehem, di Judea. Iso masasaokos kapututan ni Ari David, agsipod ta ni Jose, anang itungpal ken inana Maria, kas asawa, kalpasan ti panakaipasngay na, ket nagtao iti kapututan ni David nga ari idi ti Judea ken ti Israel. Manipod ken David nga ari agingga ti panakaipasngay ti Misias ti Dios, adda mabilang nga 24 a kapututan. Sakbay ti panakaipasngay na, imbaga ni Gabriel nga anghel ti Dios ti langit kada Maria ken Jose, nga Yiswa ti panaganda iti mayanak a Misias ket isu nga rod timpanaganda kinkwana. Daytoy anagan a Yiswa, iso ti original a Hebreo a personal, anagan ti Misias, ngayon pataros dagiti tattao. Iti English anagan a Jesus. Kinapudpudno anagan na a Yiswa, nga iso idi tinustusar, dagiti nagkaunang at adalan na, ngawagan da, ni apuda, ket kay papanan na, ni Yahoo, ti manangisalakan. May parbeng na unay dayta anagan na, kas masarakan mo iti Jewish Complete Bible, taniyaho a Diyos ti sangalubungan, iso ti manangisalakan kada iti tao na babaen kinkwana. Di lugar a Nazaret, iso ti dimmakkelan ni Yiswa iti bagi ken kinasirib, ket nayayo ti Ama a Diyos kinkwana. Nasken met ang maamuan tayo, nga tiyaho, wunway i-HU, iso ti pangababaan, ti original na Hebreo, anagan ti Diyos, akangatuan, akay papanan ti Hebreo, anagan na, ket siyak tagnanayon na si bibiyag. May parabang dayta anagan ti Diyos, ta ti Diyos, ti sangalubungan, ket Diyos a si bibiyag, manipod kinagnanayon, agingga, iti kinagnanayon. May palagip ditoy, nga ti original na Hebreo, anagan ti maysa kadagiti mabigbig. A propita ti Diyos ti langit, ay Isayaho, ket kay papanan na, panangisalakan ni Yaho. Detamot lang ang original anagan na ay Isayaho, timpataros na gititattao, tinglis anagan, ni Isaya. May parabong kinkwana tinagan na ay Isayaho, kas may tunos kadagiti sursurot na, apanangisalakan ni Yahoo, iti ilina. Ada kapidwa, idi ni Yiswa, ngagnagan iti Juan ang mamautisar, nga anak na Zacarias apadi, kin Elizabeth. Imun una, la iti basit a kimpo, anayanak, dahito alalaki, di Judea, idagarok 4 BCE, babaen iti panakabalin ti Diyos, kas nagtutukan, ameng isagana, iti dalan ni Yahoo, babaen kin Yiswa Amisias. Naggigyan dayto iti litang, ket namamautisar iti karayan hurgan, kadagiti ado at tao na nagbabawi, kadagiti basbasol da. Idagtawon ni Yiswa iti 30 na pankunhuan tapno pabautisaran,
nupay awan basol na. Iti sumunungal daw, nakita ni Juan ngagturong ni Yesua itayan na. Kinuna ni Juan, Daytoy ti kordero ti Dios, amang ikat ti basol ti lubong. Isu daytoy ti sarsarita idi a tao nga sumaruno kanyak. Maysa a tao anatantanok ngem siak, taaddan ti sakbay ko. Jak ammo idi no siya sino, ngem imayak mamawtisar iti danom, tapno ipakaamok daytoy iti Israel. dimteng ni Yesua iti Jordan ang naggapo iti Galilea, ket kayat na ti pabautisaran ken Juan. Ngem nagkedked ni Juan, ket kinunana kinkwana, Apay ngagpabawtisar ka kanyak? insungbat ni Yesua, anamungam ita, takasta ti maipay kada tayo, apanang tungpal, ti amin a kinalinteg. Immanamog nga rod ni Juan, ket binautisaran na ni Yesua. Apaman ang nakabautisar ni Yesua, simmangat adagos manipod iti danom. Idi nga madama ngagkarkararag iti Dios, naglukat kinkwana ti langit ket nakita na tinasantuan nga Espiritu ti Dios. Abo mabbaba iti langa ti maysa kalapati sa nagdisso kinkwana. Ket immay ti timek ti Dios, ang naggapo sa di langit. Ako nana, daytoy tidungdung nga narap, may ayo kunay kinkwana. Napno ni Yesua ay tinasantuan nga Espiritu ti Dios, idaggapo di Jordan, ket inturong tinasantuan nga Espiritu gilitang. Nagayonar iti uneg ti 40 aldaw, ken 40 rabii. Kadagita tiyempo, sana pulos ng langan ni Yesua, ket napalalo unay ti bisin na. Sinulisog sadya ti Diablo, kinuna ti Diablo ken Yesua. Musika nga agpaiso ti anak ti Dios. Ibilin mo man nga agbalinda tinapay dagito ya bato. Insungbat ni Yesua, nailanad iti nasantuan a surat, saan laeng at tinapay ti pagbiagto ti tao, no diket iti tunggal sao, ngaggapo iti ngiwat ti Dios. Kalpasan daytoy, ti Diablo inturong na ni Yesua iti nasantuan a syudad, ket impan na iti kangatuan ipaset ti templo. Kinunana kini Yesua, Nupodno asik ka ti anak ti Dios. Tumapwak ka man nga rod manipod ditoy nga to aging ga iti baba. Tanailanad mo't iti nasantuan na surat. Ti Dios bilinin nanto dagitang hilis na ang mga iwan king ka. Tapayaan da kanto tapno uray dagiti sakam saan amadangran kadagiti bato. simmungbat ni Yesua, nailanad iti nasantuan a surat, saan mo asulusugon ni Yahu a Diyos mo. Kalpasan dayto iti Diablo inturong na ni Yesua iti nangato a disso, ket impakita na kinkwana iti pagdarikmat dagiti amin na pagpagarian ti lubong. Sana kinuna kini Yesua, Amin dagitoy a pagpagarian agraman panakabalin ken kinabaknang. Ited kuking ka tanaiyawat da kanyak amin dagitoy. Ket mabalin ko lang tanga ited amin dagitoy iti siya sinuman akayat ko apangkedan. Ngarod no agrokbab ka kanyak. Kukwam to amin dagitoy. simmungbat ni Yesua, pumanaw ka, Satanas, takuna kinasantuan a surat, agdaydayaw ka kiniyahu a Diyos mo, ket isulaeng tin kapagsilbian. Hindi nang kapanawan ti Diablo, dimteng dagitang hilis, iti ayan ni Yesua, ket nagsirbida kinkwana. Iti sumaunong aldaw, agtaktakder manen ni Juan, ken ti dua kadagiti adalan na. Idi makita na alumablabas ni Yesua, impukkaw na iti panangipudno, nga isu daytoy ti kordero ti Dios. Nangagdag iti dua hangad adalan ni Juan ti kinunana, ket simmurot da kini Yesua. Maysa kadagitoy nga adalan, ket isu ni Andres akabsat ni Simon. Kabigatan na dagos anapan sinapol ni Andres ni kabsat na Simon,
ket impan na iti ayan ni Yesua. Minatmatan ni Yesua ni Simon ket kinunana, managan kanto iti sipas. Kayat nasaon ti sipas ket bato uno Pedro ken kinunana pay. Suruton na ket pagbalin ka ang mangalap kadagiti tattao. Intuloy ni Yesua tinagna ket nakita na ti sabali pay ngagkabsat nga isu da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bangka agraman ni Zebedeo ket madama nga sagsagana dati ket da. Kinuna ni Yesua kadakwada, suruton da ket pagbalinen kayo ang mangalap kadagiti tattao. Dago sa pinanawan da ni amada ken ti bangka ket simurot da kini Yesua. Iti sumarunumanen nga aldaw inkeddeng ni Yesua ti mapan iti Galilea, sadyay nasarakan na ni Felipe at agi Betsaida a kailyan ni Simon kin Andres, ket dagos a simurot kini Yesua. Nasarakan ni Felipe ni Natanael ket inturong na iti ayan ni Yesua ket nagbalin met a maysa kadagiti adalan. Isuda dagitoy dagiti kaunaan ngad adalan ni Yesua a Mesias. Ada idi maysa parisyo a pangulo dagiti Hudyo ang managan ni Nicodemo. Iti maysa rabii napanday to iti ayan ni Yesua. Kinunana, Manursuro, amumi amaysa ka a maestro nga imbaon ti Dios. Awan ti makaramid kadagijay a milagro malaksid no adda ti Dios kinkwana. simmungbat ni Yesua. Ibagak kin ka ti pudno, awan ti makakita ti pagarian ti Dios, malaksid ni iso, mayanak ang mabalbaliwan. Sinaludsod ni Nicodemo, Kasatno a maipas ngay manen, ti tao anataenganen, mabalin na pay aya iti sumrek iti anakan ni inana, tapno bayanak manen. insungbat ni Yesua, pudno ti kunakin ka, awan ti makastrek iti pagarian ti langit, malaksid ni iso, mayanak iti danom ken iti spirito. Ti tao ipasngay na ti tao ngem ti spirito ipasngay na ti spirito nga road. San ka mas daw no kunaekin ka, masapul ang mayanak ka ang mabalbaliwan. Agpuyo-puy ti angin na iti sadinuman a papanan na, mangegmo ti awor na, ngem saan mo nga ammo ti paggapuan ken pagturungan na, kastamet ti mapasamak iti tunggal maysa ang mayanak iti spirito. Sinaludsod ni Nicodemo, Kasatno nga rod a maramid daytoy iti tao. kinuna ni Yesua, maysa ka maestro iti Israel, ngem san mo ang maawatan daytoy? Pudno ti ibagak kin ka, saon mi tiammumi ket ibagami tinakita mi, ngem kaskas di adiyo patyon ti pamaneknek mi. Ibagak kada kayo dagiti naindaga na bambanag, ngem saan kaya mamati? Kasatno nga rod iti panamati yo kanya no sa wek dagiti banbanag anay langitan. Awan timuli sa dilangit, malaksid ti anak ti tao, abim maba manipud langit. Kas ti padangibayog ni Moises iti sinanulag a bronsi litang, masapul met ti panakaibayog ti anak ti tao, tapno siya sino man ang mamatikin kwa na, agbyag to itagnanayon. Kas tauray nagdakkel ti panagayat ti Diyos nga Ama, tinubong, tainted na ti anak na bugbugtong, tapno siya sino man ang mamatikin kwa na, saan to amatay, no diket maddaan to, itibiyag magnanayon. Tasaan nga imbaon ti Diyos nga Ama, ti anak na di tulubong, tapno kumun na ti lubong, imbiskit di, imbaon na di tulubong, tapno mangisalakan. Saan ang maukom ti siya sino man ang mamatikin kwa na, ngem naukumen di awan pamati na, agsipod ta saan na pinati, tuy kakaisuna nga anak ti Diyos. Daytoy ti pakukuman, imayen ti silaw di ti lubong,
ngem gapo iti dakes nga aramid dagiti tattao. Adda ngay ayatenda anang langro na tisipnget ngem tilawag. Siya sino man nga agarabid iti dakes, kagura na tilawag. Ket saan na kayat nga sitgan na ti silaw, agsipud ta saan na akayat, amay parangarang dagiti dakes nga aramid na. Ngem, ti agbyag iti kinapudno, tarigagayan na ti masidag iti silaw, tapno may pakita nga dagiti aramid na, ket mayan nurot da iti Dios. Nadamag dagiti parisyo, ngad-ado ti adalan ang mapaspasurot ken mababaw ti saran dagiti adalan ni Yesua ngem ni Juan. Ngarod, idi na amuan ni Yesua ti may padpadamag, pimmanaw iti Judea ket nagsubli di Galilea. Iti panagbiyahe na, masapol a lumasat iti Samaria. Iti Samaria, dimteng ti maysa nga ili ang managan sikar, saan nga adayo iti talon nga inted idi ni Jacob, kini Jose nga anak na. Gapo iti bannog ni Yesua nagnagnay iti adayo, nagtugaw iti abay ti bubon, dandaniting nga ti aldaw idi. Dimteng ti maysa babae a Samaritana tapno sumakdo, ket kinuna ni Yesua kinkuana. Makiinumak man, napan idigim matang dagiti adalan na iti kanenda di ili, kinuna di babae. Anya, maysa ka a Hudyo, ket makiinom ka kanyak a Samaritana? Tasaan ngamin nga ugali dagiti Hudyo, ti makilangen kadagiti Samaritano. Insungbat ni Yesua, no ammum la kuma ti sagot kainted ti Dios. No ammum la kuma no siya sino daytoy dumawdawat kinka iti inuman. Dumawat ka kuma kinkuana ket ikkan na ka iti danom a nagbiag. Kinuna ti Samaritana, Apo, nauneg ti bubon, awan pay ngarod pagsapdom. Inted kada kami ni kapuunan tayo a Jacob, daytoy abubon. Nagin inuman na idi daytoy abubon, agraman dagiti anak na, ken dagiti tarakanda. Dakdakkel kaya ngem ni Jacob? kinuna ni Yesua. Siya sino man nga uminom iti dayta nga danom, mawaw tumanen. Ngem, ti uminom iti dayto ited ko a danom, santo pulos a mawaw. Tatoy danom nga ited ko, agbalinto nga ubbog iti uneg na, amang ted kinkuana, ti danom a nabbiag, ken biag nga wan inggana. Kinuna di babae, Apo, ited mo man ngarod kanyak deta adanom, tapno jakton mawaw. Ken jakton umay sumakdo ditoy. kinuna ni Yesua. Inkapay ayaban ni asawam, sa kagsubli ditoy. Insungbat di babae, Apo, awan asawak. kinuna ni Yesua. Pudno ti kunam kanyak ngawan asawam, lamin limakan na nakiasawa, ngem saan mo nga asawa, ti lalaki ngagdama, akabalay mo ita. Insungbat di babae, Apo, mabigbig ko amay sa ka propeta. Ditoy abantay tinagdaydayawan dagiti kapuunan mi iti Dios. Ngem da kayo a Hudyo, kunayo nga iti Jerusalem, ti rumbeng a pagdaydayawan. kinuna ni Yesua kinkuana. Babae, patyem ti kunak ngumay ito ti panawen, asaan nga dito'y abantay, saan met nga di Jerusalem, ti pagdaydayawan dagiti tattao iti ama. Da kayo, a Samaritano, san yung ammo ti daydayawon nyo, da kami, ammumi, ti daydayawon mi, taggapo kadagiti Hudyo, ti pannakaisalakan. Ngem, madanon to ti tsimpo, ket addaitan, nga dagiti pudno ngagdaydayaw, daydayawon danto ti ama a Dios iti espiritu ken iti kinapudno. Ta dagiti kakasta a klase nga tattao ngagdaydayaw kinkuana ti sapsapulen ti ama anay langitan. Ti Dios maysa nga espiritu, ket dagiti pudno ngagdaydayaw kinkuana, masapul ngagdaydayaw da kinkuana iti espiritu
ken kinapudno. Kinuna di babae ken ni Yesua. Ammo, nga umay to ti Mesias, amawagan iti Kristo. Inton umay, ibaganan to dagiti adduan na imbag a bambanag. Insungbat ni Yesua, siyak, dayta Mesias, siyak, ang makisasaw kin ka. Pagamuan, simbangpet dagiti adalan ni Yesua, kasta unay ti siddao da, ta nadanunan da ni Yesua, ang makisasaw iti maysa a Samaritana. Yung awan kadakwada, tinagdamag, kin Yesua, no anya ti masapul ti babae. Sandamot ang nagsalsalusod kin Yesua, no apay ang makisasaw kin kuana. Pinanawan ti babae ti karambana, ket dinardaras na ti nagsubli ti ili. Kinunana kadagiti tattao. Umay kayo, umayo kitaan ti tao ang mangibagbaga kanyak, dagiti nararamid ko. Saan nga ta nga iso ti Kristo? Rimuarda nga rod iti ili, ket napanda adagos iti ayan ni Yesua. Kabayatan na dagiti adalan, kinunada ken ni Yesua. Maestro, umay kamanganon? Ngem, kinunana kadakwada. Adda taraon ko, asaan nyo ngam mo. Tikasta nagsinsin na ludsod dagiti adalan. Adda ayaw nga tanang tod, iti kanon na? Jay babae ka di, a Samaritana? Kinuna ni Yesua kadakwada. Kita raon ko, iso iti panangtungpal ko, iti pagayatan ti Diyos nga Ama, anang ibaon kanyak, ken pananglipas ko, iti papaaramid na. Ada pagsasauyo, upat pa'y abulan ket panaganin, ngem ibagak kada kayo, kitain nyo na imbag, dagiti taltalon. Natangkenanen dagiti dawa, ket mabalinen nga anyen. Matangdanan ti agani, ket urnungen na ti apit para iti biag ngagnanayon. Iti kasta, agpadpada ngagragsak ti agmulmula ken ti agani. Tapudno da iti pagsasao, maisa ti agmula sa bali ti agani. Ibaon kayo nga agani, iti sanyo nagbandugan. Sa bali dagiti nagtrabaho, ket da kayo taglakam. Tinagbanuganda. Ado Samaritano ti dayta nga ili, tinamati ken ni Yesua gapu iti kinuna ti babae. Imbaga na kanyak, dagiti nararamid ko. Gapuna, idinapanday ti ayan ni Yesua, indawat da kinkwana ang makipagyan pailaan kadakwada. Nagbati nga rod ni Yesua sadya iti duang aldaw. Ket ado, dagiti namati kin ni Yesua, gapo iti insursuro na. Kinuna dagiti tattao iti babae. Mamati kamin saanen agapo iti saom. Ngem gapo tadak kami amismo tinakangeg kadagiti sasauna. Ket namuan min nga iso ti pudno a Mesias a mangisalakan iti lubong. Napan ni Yesua di Nazaret, nga ili adi makkelan na. Kas ugali na iti aldaw panaginana, simrek iti sinaguga, timmakder amang basa iti nasantuan a surat, ket inyawat da kinkwana ti libro ni Propeta Isaias. Inukrad na tinalukot a pagbasaan, ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan daytoy apadto sa nabinasa. Adda kanyak ti Espiritu ni Yahweh. Pinili na amay kaskasaba iti naimbag adamag kada iti napanglaw. Imbaon na amang iwaragawag iti panakaiwaya-waya dagiti balod. Iti panakakita manen dagiti bulset. Iti panakarukat dagiti maparparigat ken iti panangipakammo
anadano ng tikimpo, apan ang subbot niyaho, kadagiti tattao na. Linukot ni Iso at ipagbasaan, sana inyawat itagsirsilbi, kat kalpasan na, napanagtugaw. Si kikita pa'y lang kinkwa na dagiti adday ti sinaguga, kat kinunana kadakwada. Itangal daw, natungpalan dayta paset tinasantuan asurat, akal kalpasyo ananggan. Dinaydayaw dagiti ado at tao, kat nagsitsid daw da kadagiti kakapintas asasao, imbalikas na. Kinunada, Saan aya nga isu daytoy ti anak ni Jose, a karpintero? Unmet, iso, ni Maria Tinana. Ngam mungbat ni Iswa. Awan dudwa, may bagayo kanyak daytoy pagsasao. Doktor, agasam tabagim. Kunayo nga tapay. Aramidem mo't dito'y ilim. Dagiti nadamag mi, nginaramid mo di Kapirnaom. Ibagak kada kayo, nga awan propita, ang mapadayawan iti ili na mutlaan. Dinggan nyo na ito'y, pudno nga ado dagiti balo iti Israel, iti panawon ni Elias. Talo atawon kat kagudwa idi, asa na nagtudtudo, kat napasamak iti nakaro abisin iti daga. Ngem, tinakaibaunan laang ni Elias, kat iso ti maysa abalo, iti Siripta, maysa nga ili, iti Sidon. Adumot dagiti agkukutel iti Israel, iti panawon ni Propeta Eliseo, ngem awan kadakwada tinaimbagan, malaksid ni Naaman, at taga Syria. Napalalo ti pungtot dagiti tattao iti uneg ti sinaguga, iti magda daytoy. Umay na tayo riribo ko nun. Apay akastoy, ti panagsao daytoy a tao? Kakadwa, tiliwon tayo daytoy a tao, taguyod-guyodon tayo, nga irwar iti ili. Wala. Sige man nga rod, kakadwa. Kakadwa, nakadanon tayo dito'y tapaw ti bantay, anak ibangunan ti ili tayo. Tanggalan nyo imbag, dagiti saksaka kan imima na. Tay tapwak tayo, dito'y nakaununag adiraas. Itapwak tayo! Wala, kakadwa. Sige, sige, sige. Aha! Nagna iti nagbabatan tayo. Nasiputan nyo, tinapanan na. Saan? Di mo, no sa dino tinagturturungan nan.